viens plus faire ça. Attends, qu'est-ce qui se passe ? Tu as pas le droit de faire ça. Mais le droit de quoi ? Oh, ne fais pas l'innocent, hein. Tu sais très bien de quoi je parle. Moi qui te faisais confiance, sache que je sais tout. Mais tout quoi, enfin ? Ah, tu veux que je te rafraîchisse la mémoire ? Oui, je veux bien, parce que là, franchement, je cherche, mais je ne trouve pas. J'ai fait quoi ? Ah, ben, alors, voilà, alors si tu trouves pas, tant mieux. Parce que c'est un test. Un test ? Mais méfie-toi, hein. Méfie-toi bien, hein. Je t'ai à l'œil. Pocu azesu, nò? Oh, ùn mi ne parlà. Mè, ste dunacce, ùn capiscu micca ciò ch'elle vole, nò? Oh, dumanda à un specialistu, t'hà da spiegà. Ah, ùn ci vole à alliscialla. È ciò ch'aghju fattu, m'aghju chjappu un bellu pattone. Ma senti, cosa hai fattu per alliscialla? L'aghju paragunata cù u sole, ùn hè bè u sole? Aiò, hai dettu, tù sì un sole è t'hà messu un pattone. Nò, micca subitu, nanzu hà arrussitu, vedi, dopu m'hà dumandatu, cosa vole dì? Sentu a trappula. L'aghju dettu, tù sì cum'è u sole, ci vole chì tù sippi calla è chì tù ti stracqui. È voilà, è si stona d'esse statu schiaffittatu. Aiò, vai, aiò. Nò, ùn la sò. Ma quant'à mè hè una chì li piacenu i timpurali, questa. Mì, mì, fideghju, u ciucciu di Letizia, cum'ellu hè bellu. A vedi? Carinu. Avà, hè bellu. Allora, ci credi, u babbu. Avà, sò belli, sò. A faccia torta di a mamma. Quantu hè cattivu, oh. È po hè grossu, pare gonfiu. Basta cusì, dammi stu telefonu. Scusa, Letizia, ùn sai micca ciò ch'ella dice. FaceTime. Oh, Letizia, cum'ellu hè bellu, cum'è tè! Letizia! Letizia! Ci hè a freccia, eh? Hè goffu, hè goffu, eh? U sai, bella bella. Cosa ci hè? Veni, veni, t'aghju datu un sposu internet. Torna! S'è tù ùn cerchi micca, ùn ci voli micca, mì. Ah, allora, vole un omu di chì età? 35, 45 anni. 35, 45 anni. Grande cumu? Più d'un metru è 75. Ma sì, ti pare grande à tè, eh? Culore di l'ochji è di i capelli? Turchinu è brunu. Ah, allora, è chì stà induve? À menu di 20 chilometri di mè. Bè, ci hè tanta scelta, eh? Enfin. 20 chilometri. Voilà. Micca male, nò? Chì ne pensi, eh? Cosa ci hè? Di u mo anzianu maritu. Ah, vedi, omancu tù sì sà ciò chì tù voli, eh? Ouais. Ah, mais tu sais, comme on dit, c'est toujours les meilleurs qui partent les premiers. Ouais. Non, on n'est jamais préparé à ça. Jamais. Il s'est fait renverser. Ouais. 8 ans, t'imagines ? Il avait toute la vie devant lui. D'accord, je te laisse. Bisous. Merci, hein. Un enfant s'est fait renverser ? Un enfant s'est fait renverser, où ça ? Mais c'est toi qui parles d'un enfant mort, là. Mais moi, j'ai pas parlé. Oh, mais tu m'as fait peur. Mais quoi, y a pas eu d'accident ? Mais non. Oh. Maman, c'est l'anniversaire de la mort de mon chien Bruscu. Il est mort, il avait 8 ans. Ça fait 15 ans qu'il nous a quittés. Ton chien ? Eh oui, la douleur, elle est toujours intense, dis. Ah oui, ça se comprend, hein. 15 ans, c'est frais, hein. Ah oui, c'est frais. Cosa hai? Ùn và micca? Oh, ci n'hè un altru chì ùn mi parla più nant'à Tinder, oh. Chì li hai dettu? Ah, l'aghju dettu di tuttu, l'aghju fattu ancu una puesia. Oh, Lulù, aiò, sì troppu bravu. À t'aghju dettu, sì, tù sì troppu accanitu, ti cappianu. Ci vole à esse misteriosu. Ancu esse un tipacciu. È allora, ciò ch'aghju fattu? Cumu? Chì hai fattu? Sò statu misteriosu, aghju fattu u tipacciu, cum'è tù m'hai dettu. È allora? È allora, feti, quì l'aghju marcatu. Moi, je suis pas un de ceux-là. Bè. È chì hà dettu? Nunda. Ma prima chì avia scrittu ella? Tu veux pas boire un coup demain soir ? Sicuru. Oh, c'est pas bon. Oh. Oh, cosa t'hai? Oh, Luisa, sò stata à risa di u bar. Ah, iè, cosa hai fattu torna? C'era un chinese chì servia à u comptoir, vedi? Allora li dicu, konnichiwa. Oh, Chì vergogna! Cunniscia u giappunese. Iè, è cum'ellu mi guardava di caterocciu, allora li dicu: "Do you speak English?" Vabbè, quì t'anneghi. È cosa hà dettu? Hà dettu: "Ti possu parlà ancu in corsu s'è tù voli." Cosa hai rispostu? Sayonara. Oh nò. Urlu! Mi pigliate per una baulla o a vado apposta? Ma cosa ci hè? Ch'aghju fattu torna? Vengu di fà a cucina. È ci hè digià una casserola brutta, u lavatoghju hè pienu di bichjeri è ci sò briciuli di pane nant'à u tavulinu. Bè, ùn sò micca statu eiu, oh. Ah iè? Ùn ci site chè voi in casa, allora sceglite. O mi pigliate per una baulla, o a vado apposta. Sò ubligatu à sceglie. Iè, va bè, pigliatemi per una gonna, và. Ah, ci sarebbe una terza soluzione.